Assalamualaikum dosanak kasadonyo dimanapun anda berada. Gadang dan dindak disabutkan gala ketek ko indak diimbaukan namu. Pokoknya dimanapun berada, sambah hormat saja kami tiburkan kepada dosanak kasadonyo. Baiklah dosanak, basuo bak pipatah orang awak. Lamo duit banyak dirasai, jauh bajalan banyak dipandang. Lalamo kaset kota Bangkalai, kini ko kami tatiangkan juo selawai dulang. Dulu tasabui kilek barapi jo dese delapan. Kalau kini lai barapi jo dese delapan. Tapi baraliah jo sinar barapi. Sungguh pun baraliah lai bakisa de lapiak nasa lai jo. Sinar barapi jo dese delapan. Yolah, nak janabi wakatu de abang koy. Kami tatiangkan kesenian tradisional Minangkabau, yaitunya selawai dulang. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita bersama. Talabiahnya teraduk diri kami sendiri. Nan sinar barapi jo dese delapan akan membahas tentang tubuh selapan. Ampek di luar, ampek di dalam. Dari ma asal usul batang tubuh kita, mari kita simakkan bersama-sama. Tanak nasi uwok lalado tunggu sebentar naknya masak. Danga kaji rangkuh kadado naknya selamai idui awak. Nak dua pantun saidang, tiga kok terlampau banyak bana. Nak tahu rasanya rimbang bantuannya bulik digulai lama. Nak tahu jo rancak selawat dulang kaji dapet lagu jo hiburannya pun banyak. Orang Padang mengempal benang-benang digempal dilipat-lipat, dilipat lalu dipertiga. Jikok dirantang namanya panjang, elok dipuntan hanya singkat-singkat sekadar ke pegoda. Salamai menangakan sinar barapi jo dese delapan. Nabi Allah Allah Rabbi
Nabi. Ya Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad. Pangulu kita ai sabar dari tolam saudara. Assalamualaikum kasidang narami. Oh sebuah ayat cuba pikiri inamal khamru katanya Rabbi. Oh al-maisiru tambah lagi artinya ayat nak kami tarangi diharamkan Allah tu aja judi maisuk ganjo atau barundi menyuntikkan heroin ke dalam diri haram hukumnya sama sekali macam narkotik atau narkoba ka mengganggu pemudi atau pemuda nan sedang duduk di bangku sekolah dalam pendidikan atau di luar cuba fikiri dek pundo joaya. Oh dek sibuk karajo dek jarang di rumah memperhatikan anak jadilah payah. Dek mengajar materi duit nak mewah memperhatikan anak jadilah jarang disangko anak apa isi sekolah pagi jo patang akironyo ke diskotik pai bagoyang babaju sampi baorok jarang bersingkuk pusik tak sengah pinggang ada ulah zaman semakin maju adat Eropah lama tiru-tiru jalan biasa ada orang lalu ada orang datang adat keleru labi miang ada tata basapu labi gali dek goyang baju dek gara kagara dek guyu kaguyu dek acuk bagara lailang malu kalau tak ingat ayah jo ibu baminantu balu lama napik cucu ini itulah kalian eru iya basi patlah begitu jangan dipakai jo ini bu ya la jo ibu Adnan lain illa Allah ya Nabi Muhammad adnan lain Rasul ya dia lain ya Tuhan engkau Nabi ya Muhammad ini tu dan orang dia imaka banal beliau rasul ya kulli bawa ya Allah ladhi dalam arai negari ya ai makamawa adina matikanlah diri kamu ya ladhi dalamku ya ladhi dalam ai kulli ma ya la ilaha illallah ya la Allah ai berdiri ya la dengan sendiri ya qiyamu binafsi ya itu sih ya barakat ya supaya dari tunjuan kita ya dilimpahkan rahmat ya dari Tuhan dayang Angason dapat lalainya kami yo kamangambang cu Urito lemangambang pitu yo ladi mungko bawa samo yo late
Pio sebelum iolah di kembang jua Urito sebelum lalai di sabu Iyo apa si Inga jol detal lebih ya dahulu iyo ai mau di Ipinto delai bari lalai lama afala dek kami bawa Aduh yo dek sinar de barapi yo delai ko ona monyo ilala yo Allah la ilaha illallah ya mulai Nabi Muhammad Rasulullah inilah Allah iyo Allah iyo ana lada salam laka ganti lada coba so ya mulai oleh ganti siri lada curano inilah Allah iyo Allah iyo sambil lakanai singgung lanako aduh dia mulai sambil lakaturun laka geser ladanya puno inilah Allah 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 iyo Allah iyo banyak deh banyaknya dia mulai meluk lagi tu sari lada basuh inilah Allah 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 iyo Allah iyo iyo dini lada pala tamulan di tampe iyo di tampe nanarami ladi mungko ba iyo lepa tampe labana iyo di iyo sinar para pina mulu para tamu sehela di lapan bilangin iyo lakadu iyo itu nana bamai iyo untuk lepa hiburan iyo kadang jo kete lana tu lana jo mudo sama desa kali akan kami lapu kuarato ini mari pengajian laga sapata lana jodoh pengajian adalah penti yang pado kita penti sekali onne di bidang agama Islam lada agama kita suruh taga onne adu di dalamnya yo
hutang dek kita lama amalkan saja. Oleh saudara kasih dengan pandangan Kami kalau dia senyawa, nanya tu nyawa di mana berasa menghilang nyawa lada sama tu mungkin. Menghilang nyawa onde sama tu mungkar, sama tu durhaka lada atau menyangka. Tapi bingung Onde di kafe bana, tak tahu di kafe orang tambah. Itulah misal pitua dia tu Menerangkannya wala aro. Takkan diterangkanlah supaya eno. Takkan diterangkanlah di duduk abaropo. Nak kami hetangkan onde makan basanto. Dia sanya wala dia tina yakin. Janganlah kampir malah di sore yasin. Dia kia sore bukan dinalain. Inama amruhu paramandai. Kun la de paya kun de paham karaji. Adapun urusan lada Tuhan sendiri, sama sokalun balangi babumi, balun le atu masih walai. So itu paraman batalun, paraman terjali di alam kuntur. Baca suara belum tersusun. Katanya Tuhan ni kun payakun, Lah sampai kalam Tuhan gafurun, dan Nur Muhammad sugiro turun. dan Nur Muhammad dijadikan Tuhan. Kalau tupuannya nak ada di alam, cahayanya itu larang bandingan. Melang terangkan, Sama sonyo Nur memandangkan Tuhan. iyo kan memandang iyo perlu ada tapacan. Nyo perlu ada hakikat nyo rancang. Oh air mengalir nenek mota cetan Menjadi nyawa di alam mutala, menjadi nyawa di alam mutala oleh atau rohani sifatnya nanha oleh imaso itu lade bakat Tuhan alas bumi rapikum bunilah de paraman. kepada siapa nenek engkau Tuhan. Aku leh hendaklah katakan, Lesaikan nyawa menjawab di sana, menjawab semuanya. Lesaikan nyawa jadi jawaban lebalah sahidna, mengaku Tuhan tidaklah dekat tinggal. oleh nyawa mengaku Tuhan ada yang esa, cuma sekarang ada wae saudara. oh ayatlah 172 Baliklah dekat Pinang, apa do tampuannya. Siri aku balik kepada gagangnya. Pengajian nyawa Ladana kami baca bahasa nyawa suci samparono. leda ulu suci Oleh ada nyonya tonan alaikum nyonya ku dian tadiri karena ada
sekarang lana indah nyo uni sepanjang ada perintah tidak dijalani oleh perintah Allah Tuhan la ilahi lana cuma sekarang lana oi saudara akhirnya nyawa iyo nan kumuaju Ale begitu benar wahai saudara nan soal pengajian sekian dibaca sekian labda dulu di kami badu sinar lade berapi lana ikon namonyo sebagai pembukaan kalilah para tamu iyo Allah kibari iyo kanda lana saliro lagu senanglah saju di dalam dado iyo kini lah tiba kulo masuknya iyo lah tiba terminal Mula de mencari rasu-rasu dua kali lah de bertemu mencari sana lah jo saudara tiga kali bertemu dian suana bakarajo leka bidang nyo tanyo yo leka rekan kitu tanyo de bertanyo lah pakaian tukang curi tu iyo tanyo kaganti pasti do baso leka ganti siri curano leka ganti la de maroko la de nala na tila makalon to la de nana la usala na tuna la sana de kasala la de tarimo no de nyoki to de sari sari baso oka de se de la pana orang bario de panamu iko de la tanyo dari kami katibo iyo para taro tubuh kami tanyo iyo tubuh salapan ampe iyo la di dalam ampe iyo di luarnya ampe la di luar leda ulul kami tanyo iyo kulit lejo daging la de uri nana jo tulangnya di tantang la itu bana delai kami kabatanyo kuli sabalum kuli poda ulunya daging sabalum daging poda ulunya le sabalum uri la le apulan dulunya tulang lai sabalum tulang nandelai apola da ulunya iyo apa sifat Tuhan di sana iyo tolonglah jawab katanya sabari janilang ona saniti Allah jangan lupa la denana la nadina la jawab la kontana la delai utang la nadi mungku delai tolonglah perincikan delai satu la persatunya iyo kami mandang la de batu la de pamudu delai hati la pinonton lena sanang kasadonyo kanda nantu la kajitara so la kanda nan mudo irama sero la kanda nan kete kulo kanda nan kete la goyang kapa alo la samudi pari katigo tigo nyo pasana dia ti pasaju adidado kan Allah di bari la padonyo nang ko kini baik ko la nanaka elo nyo berhubungnya hari lari jo lari malam lagi ni rasonyo ibarat bala adang lalawi rasonyo ibarat bajala lapani la datang lalita lati ipo la sinar bara la ikona monyo la sinar bara pila sudah lanya to dese dela bilang anak kadu cie di pariang mana cie di sarua so sinar bara
tapi jo kalau dikira Iku buat parian ngana di sini berdomisinyo kanonyo kami laki ninyo nang ko badu bara di amang-ambang cunito Bapak samo dan kanindu asamo tiino samo nyo malin kadu Sora malin mudo sora malin parmato Samo malin la de kadu nyola ko jale Allah di bari la kanda asalero la kanda anantu la kanda anan mudo kanda anan kete la iku isaratu la samo di bari di malam nyonangko Yola jadi dahulu dari kami madu Ibare balada la wehra sonyo la banela datang Itela tibo Balu baji tira terapi di dado tangan delapan lalapi kakak palo Kadisin lapan dikandakan pulo Lolonglah sambut sudaiko Pintalah deko punya kanda babari babu minasanang dapat dimanjadi Nak buana kamana karina arami dalam beriman mati nasuci Nilai ko gara-gara dari sinar lade berapi Oh gara-gara kami bukan pancaco pancaci nilai gara ladenyo kami ladi mungko nanarami Katimpo pamenan mandi koci ka apa menan kato lapi tata do patitih ladekan ado lade mengato Gara-gara di pelanta para saya na badanku nilai badan delagai lapan carian ninda ado Anakku ku asikan lagi nak menurun jalan kasuro awa buru Abinilah banci rokok baganti Ijo daun anau Yalah